Ити энергетика объектарын ытыалаабат туһунан өссө былырыын дьиҥэр кэпсэтии саҕаламмыта. Тыл-тылга киирсэн истэхпитинэ дьоммут Курскайга кимэн киирбиттэрэ, ол иһин тохтоон турабыт. Аны Трамп Путинныын ити кэпсэтиитин дорҕооно халгыҥҥа өссө даҕаны хитэ хүтэ илигинэ дьоммут Краснодарга баар ньиэп базатын ыттылар. Аны бээтинсэҕэ ити Цуджа гаас трубатын тоҕо тэптэрдилэр. Иккиһинэн диэххэ наада, Европалар орооһоллор. Уот тохтоото даҕаны сэриибитин киллэрэбит дииллэр бу Европаларбыт. Сөмүлүөттэрбитин ыытабыт дииллэр. Франциялаах Улуу Британия. Ол иһин баларга ким даҕаны итэҕэйбэт. Киирдэр даҕаны бу дьон тахсыбат адьынаттаахтар. Биһиэхэ быстах эйэлэһии наадата суох. Путин итини былырыын эмиэ этэн турар. Уһун болдьохтоох куттала суох буолууну хааччыйар сири-уоту ити билинэр дуогабар баар буолуох тустаах диэн этэбит. Трамп буоллаҕына кылгас болдьоххо уоту тохтотон баран тыас хомунан куйбарыс гынан хаалыан сөп. Франция биитэр Германия Россиялыын биир буоллахтарына Американы Европа континентыттан үтэйэн таһаарыахтара диэн кини куттанар эбит. Онон Украина иирсээнинэн сылтанан бу англосакстар Европаны Россияттан араардылар, өссө даҕаны араарар санаалаахтар. Ол иһин уһун болдьоххо эйэни түстүүр санаалара суох буолуон сөп диэн таайабын.